Arambe wono nenche lero ninde no mogoko uikaga embonga itware ngino moskoyo muya okorokwa kemosi mumwanjete boli mwanjete kemosi boli ontebia ngochare kubakwania namotebi nenje goikandora abantu bembonga nchasa marieta angorokwa omo engineer Adams Mochenwa oyo narigetie kirogo kyo senator 2022 lakini okoranga teri akeiga lakini round yeye ndoche boli na kerorire mwanya koromo senator gocha umujumbe rende ngena noyo buya kama okora abantu baminto tigamba tebi 2027 chitariki 10 omotienyo 8 ngochi gwaka tore chikura egentege tangani chora abarai bamanyete gasi yabo abarai batari bebitina abarai bago ikabantu uru mwako yo chaka mujumbe kimwararira ototiga kemosi ganero ko baikangega mama sene tarende tarinje na achira lakini onyeko rari to batebera one time na otora se one time boli na intukoruga gusitu anyorire ngera yete koro ku Dr. Fred Okeno na Matiang'i gare chama ekoro ku Jubilee mama ate Jubilee ngwe chama ni ya Jubilee Kemosi tore wana ine ine chama ya Dr. Fred Okeno chiubi chinde ndo chitakaga mwakanire gomore tayari kubwate si Dr. Fred Okeno Matiang'i na Kemosi unare chama ni yetu ninja Mochenwa sobo senator abarai bago ikabanto turayango limo arambe Kasongo aende asiende mwizi wa mali yetu aende asiende Kasongo bye Matiang'i arai State House Matiang'i arai Nyasaba sisi. Asante sana.